Cześć, z tej strony Pudding Ninja i witam was w już trzeciej części najdziwniejszych klockowych sytuacji. No i dzisiaj, tak jak zawsze, będę czytał wasze najdziwniejsze klockowe sytuacje spod poprzedniego odcinka. A więc zaczynajmy. Dość dawno już tych sytuacji nie było. A więc może będziemy szli od najlepszych. Mi kolega wyrzucił Złotego Ninja z sezonu drugiego. Zestaw Świątynia Światła. Przez okno dowiedziałem się o tym 2 lata później. Wow, nie ma to jak przez 2 lata nie zorientować się o braku minifigurki. Nie no, ja chyba w sumie też bym się nie zorientował o jakiejś takiej figurce, której nie za bardzo pamiętam. Ja kupiłem zestaw z Samurajem X, a pod choinkę dostałem ten sam zestaw. To się nazywa mieć totalnego pecha. Jak kiedyś miałem zestaw Lego Ninjago Smoka Moro i jak odpakowywałem, to była instrukcja do Samuraja X. Widzicie, to jest wszystko powiązane. Samurai X, tutaj jest zestaw z Moro i jest instrukcja Samuraja X. To wszystko jest powiązane, jak widzicie, Illuminati jednak pracuje. Kupiłem gazetkę, gdzie była figurka Lloyda, a w środku był jeszcze Cole. No więc w sumie można tutaj tylko pozazdrościć szczęścia. Ja kupiłem sobie zestaw z smokiem i z kuzynem zakładałem tego smoka. Składałem chyba miało być. A potem szukaliśmy jedną część z godziny i potem okazało się, że ta część była w książce. W jakiej książce? Chyba w instrukcji. Chyba o to chodziło. A nie w instrukcji? Od kiedy Franklin bawi się Lego? Co to za Franklin? W lato wiał wiatrak, przy oknie stała figurka i ją zdmuchnął. Pudding Ninja jest najlepszy i Lego Ninjago też jest najlepsze. Wow, 21 łapek. Wszyscy popierają. Bardzo ładnie. Raz dostałem zestaw ze smokiem Kaja, zbudowałem go, położyłem na szafce, poszłem do kuchni coś zjeść, wracam i nagle widzę mojego brata, który ucieka do pokoju z płaczem. Wchodzę do pokoju, smok leży zniszczony na ziemi. Co on zrobił? Co on zrobił? Zabił ci smoka Kaja. Wpadła mi do kibla figurka Kaja, wyjąłem ją, wycierałem ją przy kiblu i znowu mi wpadł. Czekajcie, to jest jeszcze dalsza część. Rodzice zobaczyli też papier w kiblu i spuścili wodę. A więc żegnaj Kaju, ahoj piracie. Kiedy przyjechałem do domu, chciałem pobawić się figurką Moro. Patrzę, nie ma torsu. Nie bawiłem się nim, tylko wracam ze szkoły, szukałem jej. 3 miesiące później nagle była cała. Czy to magia? Puściłem Dragon Jitsu z balkonu i za płot wypadło. Za płot do sąsiada, pewnie sąsiad tamten jak zobaczył. O nie, leci Dragon Jitsu, przecież to jest warte majątek, cały majątek. No to jak leciało mu na podwórko, to już nawet nie masz po co do niego iść i pytać, czy ci odda. Bo przecież wiadomo, że nie. W nocy skończyłem budować budowlę, kiedy spałem, kołdra spadła mi na budowlę, niszcząc ją. Myślałem, że to będzie kolejna sytuacja z tych. No i sobie spałem, zestaw mi spadł na głowę. Ostatnio były chyba 2 takie w poprzednim odcinku. Swoją drogą, jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzedniego odcinka z właśnie najdziwniejszych klockowych sytuacji, to zapraszam. Druga część. I pierwszą też możecie zobaczyć. Wszystko w karcie. Tata kupił mi figurkę Zayna, zgubiłem ją po roku, znalazłem go na podwórku. Wszyscy gubią figurki. To chyba już nie są takie bardzo dziwne sytuacje, bo chyba każdemu się zdarzyło, że zgubił jakiegoś klocka, więc takie będziemy pomijać. Kupiłem Lego za 10 zł drożej, a za miesiąc był za 45,99, czyli tak normalnie. Zależy, czy to było przed premierą, czy po premierze. W sensie, czy kupiłeś zestaw przedpremierowo, zanim wszedł do sprzedaży, no to wtedy te 10 zł to myślę, że nie było aż tak źle wydane, nie? Byłem w Empiku, by kupić magazyn Lego Ninjago z Jayem i widziałem magazyn Lego Ninjago z Heavy Metal, jakieś 25 sztuk, a nie było magazynu z Jayem. Wow, już wtedy? Już w lutym? Ja miałem kiedyś tak, że układałem zestaw i nie było 2 klocków. Po 2 dniach znalazłam je załączone w kieszeni od plecaka. Złączone, to są krasnoludki takie, które nas denerwują, przybiegają, zabierają klocki i chowają. Zgubiłem maskę Vadera, szukałem przez 2 lata i znalazłem. Czy tylko mi się nigdy nie zdarzyło, żebym szukał jakiegoś klocka dłużej niż, nie wiem, dzień? Naprawdę, a potem sobie odpuszczam? No i potem może przez przypadek go odnalazłem, nie? Ale tak to sam z siebie dłużej niż dzień, jeden dzień, jeden zwykły dzień. Nie szukałem, a tutaj ludzie szukają po 2-3 lata. Odkurzacz prawie mi wciągnął Mr. Golda, ale to odkurzacz jeszcze nie jest taki zły, bo to można potem wyjąć, nie? No chyba, że nie wiem, że odkurzasz odkurzaczem, który prosto to do kibla spuszcza. Jak figurkę Kaja. Kiedyś padły mi do minuszki od policjanta z Lego City pod szafę. Szukałem ich przez pół godziny, nie znalazłem i pół roku później leżały pod tą samą szafą. Kolejna osoba, która... Chociaż nie, on szukał pół godziny tylko.
no to szanuję, Artur. Kiedyś chciałem sobie kupić gazetkę z minifigurką Rexa, wieczorem do chaty wbił mój brat i zobaczył na swoim biurku tą figurkę. O co to chodzi? Mam suchara. To nie suchary, przepraszam, pomyliło mi się już. Przez te wszystkie wasze suchary. Kupiłem chińskie lele, okazało się, że w środku była instrukcja z innego zestawu, na szczęście zwrócili mi kasę. Serio? Wow, ej, to ja też tak robię. Biorę, nie wiem, biorę zestaw od Maćka, o. Tu mam jeszcze medal nawet z paczki od widza. Jeżeli nie widzieliście, to też możecie zobaczyć ją w karcie. Lubię te karty. Zestaw od Maćka, powiem, że chcę reklamację, nie mam pudełka, zgubiłem. Ale ja chcę mieć bardzo to pudełko. Tylko, że to nie jest kompletny zestaw, więc zgubiłem. Więc reklamację zgłaszam. Miałem gwarancję na ten zestaw. 4-letnią. Tylko paragonu nie mam. Ale to się załatwi, nie macie jak no. I mi pieniądze zwrócą i wtedy będę mógł kupić jeszcze więcej zestawów. To jest bardzo dobry pomysł na życie. W sumie to jest idealny pomysł na życie, no patrzcie. Kupujecie zestaw za 50 zł, chwilę się nim bawicie, potem chowacie i niby, brakowało mi tam części, proszę mi to wymienić, oddać pieniądze. I kupujecie sobie za te oddane pieniądze inny, znowu się troszeczkę nim bawicie i cały czas oddajecie. Czyli tak naprawdę macie Lego za darmo, no tylko nie na zawsze, tylko na chwilę. Ale macie! Dziwna sytuacja, moje klocki się na mnie patrzyły. To co ja mam powiedzieć? No jeżeli chodzi o ten odcinek, to już koniec. Swoje kolejne dziwne sytuacje możecie pisać w komentarzach. Pewnie kolejny odcinek będzie dopiero znowu za miesiąc, no ale cóż, ale możecie pisać. Do zobaczenia.